On Marae this week, new directions in the fight for te reo. Ki ōku whakaaro ko te kaupapa o te reo tuatahi he whakatuwhera i ngā hinengaro o ngā tamariki me ngā kaiako ki roto i ngā kura ki te ao Māori. Then, mana motuhake in action. Ko ngā pūkenga ki a rātou, ko ngā pūkenga o te Pākehā anake. Nē. Paku te wāhi ki te tana taha Māori, engari te mana motuhake e hoki ana ki tana taha Māori. And celebrating creative success. My sister was in the background, running around going. Kei ngā manukura o te motu, tēnā koutou katoa. Tautī mai anō rā e te iwi ki te pae kōrero a Marae. So while many grassroots language initiatives are coming into their own, a big question mark still surrounds Peter Sharples' proposed language strategy, Te Mātāwai. Yes, it's received heavy criticism from some real heavyweights, so what's its chances of success? We put this and other questions to the Minister of Māori Development, Te Ururoa Flavell. People now have know and are on notice, I suppose, that Te Mātāwai is coming their way. The whole face of the Māori language sector is changing. Kōhanga Reo statistics, for example, is that the number of people sending their children to Kōhanga Reo is not going up, it's actually declining for all sorts of reasons. In terms of Kura Kaupapa Māori, only about 5% of all children at, at primary school come secondary school are involved in immersion education. And you've got to say, do our people believe in our reo? Mm, not in those statistics. So what we've got to do is try and open up the door to try and bring more people back in towards, back towards our own language. Within 12 months, a new law brings Māori Television, Te Māngai Pāho and Te Taura Whiri i Te Reo Māori under a new iwi-based board. But critics have hit hard. Ko te pātai kē, kei hea tā te kāwanatanga ki te whakamana i tō tāua reo? Nāna nei i raweke tō tāua na reo i raruraru ai. Nā ngā iwi te reo i mate ai. He aha te hua o te whakahoki anō ki ngā iwi? Nā rātou i tuku kia mate, a kāti. For us to continue what we've been doing for the last 10, 15 years isn't good enough anymore. Why? Because we actually haven't seen any increase in the number of speakers. The big gap in here seems to be the education sector. Why isn't the kōhanga reo in here? Well, there are some things that are tied by way of legislation that don't allow that bringing together of those organisations under the korowai of a group called Te Mātāwai. I mean, and Te Kōhanga Reo is one of them. Over $200 million is spent on reo revitalisation, but for that spend, more needs to be achieved by the organisations which will be overseen by Te Mātāwai. That could mean higher reo targets in broadcasting. It's given them money, but the expectation will be we've got to harden up on the presentation of our reo. A kāti, he maha ngā momo rautaki hei āta poipoi i te reo Māori. Ka mutu ehara i te motuhake te ako i tētahi reo tuarua ki tēnei whenua. Ki te rakipae whenua o Tāmaki Makaurau kitea ai e mātou ētahi kura auraki e whakamahi nei i ngā kaupapa reo Māori, tērā i ahu mai i ngā puna o tāwāhi. Not so shy. Tēnā koutou tamariki mā. Tēnā koe Whaea Keri. Ehara i te mea. Ko Whaea Kiri tēnei e rapirapi waiata tauhou ana ki te nuinga. Te aroha. Engari, mā te aro ki ngā rangi o te waiata, te pūtake e noho nei ki konei. Tūna i tuku iho. Ki ōku whakaaro ko te kaupapa o te reo tuatahi. He whakatuwhera i ngā hinengaro o ngā tamariki me ngā kaiako ki roto i ngā kura, ki te ao Māori. Tuia ki runga. Tuia ki runga. Tuia ki raro. Tuia ki raro. Tuia ki waho. 94 i rarua paehineti o ngā tamariki Māori kei ngā kura auraki. Ko Whaekiri te kaiāwhina i te reo ki te kura o Windy Ridge i raro i te kaupapa o Te Reo Tuatahi. Haumi e hui e! Haumi e! He mea akiaki i a rātou ki te whakahua i ngā ingoa me ngā kupu kia tika, ā, otirā hei akiaki i a rātou ki te, ki te ako i ngā momo reo o te ao. Languages have been proven to be a really powerful way of developing children's academic ability, and it was an obvious choice for us to choose Māori first. But we are looking at what other languages we might introduce to the school beyond that. Runga, raro. Nō te marama o Haratua noa tēnei kaupapa i whakarewahia ai. He 23 ngā kura, 7,000 ngā tamariki kua hono atu ki te kaupapa. Waho and Waenganui. It was really around how can we get Māori language, good quality Māori language being taught in our mainstream schools. What happens is that the kaiāwhina reo goes into a school and spends 30 minutes in each classroom delivering the same um, lesson for that week um, and of course adjusting the lesson to the age difference. Ahakoa kāhore a Raewyn i te matatau ki te reo, i tū tōna ringa hei kaitaunaki i te reo ki ngā kura auraki. For whatever reason, you know, whānau are putting their children into our mainstream schools. And so we need to be providing, I think, good quality te reo Māori programs in our schools, planting that seed, making our language exciting, fun, engaging those children. So when they get to intermediate, they sort of look at the languages that they might be able to choose and te reo hopefully will be a natural tick, especially for our Māori tamariki. And then hopefully when they get to college level, they tick that box again. Taringa toru, wha. Taringa whatu ihu wa ha e. Hei tā Raewyn, kāore he kiko o te rautaki mātauranga Māori i tēnei wā. In Tamaki Makaurau alone, nearly 70% of our Māori children are leaving mainstream schools with little or no te reo. So, you know, how long are we prepared to sit back and allow this to keep happening year after year after year? Ko tā te reo tuatahi, he whakawhirinaki atu ki te kaupapa i whakatūhia i raro i te ako i te reo Mandarin, i raro i te whakaaetanga tauhokohoko me Haina i te tau 2010. I tēnei wā, 80 tāra te pūtea whāngai a Te Tāhuhu o Te Mātauranga ki tēnei kaupapa ia tau. A, E, I, O, toru, wha. Mō te reo tuatahi, ka whakawhirinaki atu ki ngā pūtea o te kura. We pay for this program out of our operational grant that's provided by the Ministry of Education based on roll size for the school. Toru, wha. Ahakoa, 16 miriona tāra te pūtea a te Kāwana e whāngai ana i te reo Māori. E kore e mārama e hia o taua pūtea ka whakamahia mō te reo. Schools are given an operational grant and out of that they fund um, their Te Reo Māori program or kapa haka, whatever they uh, decide to run in the school. He pitopito anō hoki o te pūtea ka whakapauhia hei whakapaipai i ngā wharepaku me ngā āhua whakahaere i te kura. Ko Maungapōhatu toku mounga, ko Tūhoe toku iwi, ko Māui toku ingoa. Mō Māui rāua ko Jessie kei te tākaihia ki te reo i te kāinga. Kei te hiakai korua? Āe. Roi o ringaringa. Ko te reo tuatahi, te hōtaka poipoi i tēnei whānau. Kia ora! Kia ora Dad! Kia ora Dad! Kind of makes it a little bit more normal. They're coming home with um, a few more kupu and they're willing to use them. And then they're also willing to use the ones that they've learned from home as well. I might turn around and they're actually playing a game in te reo, you know, whereas before it would have been in English. Ina kua horapa te rere o te reo tuatahi, he 12 ngā kura e whakarite ana ki te kawe i tēnei kaupapa a tērā tau. If we can get this programme to work here on the North Shore of Auckland, we can get it to work anywhere in New Zealand. Nō reira te iwi kei te whakapaua e te kāwanatanga te 10 miriona tāra i roto i te rima tau e tū mai nei, hei whakatenatena i a tātou o tēnei whenua ki te ako me te whakamahi i ngā reo o Āhia. Nā, i roto i te whakataunga Tiriti a Tūhoe i tēnei tau, te mana motuhake e takoto ana, ā, koia te wā tuatahi kua whakaurua taua mana ki tētahi whakataunga Tiriti. Mā te mana motuhake nei ka riro mā Tūhoe anō tōna anamata e waihanga. I toro atu mātou ki te rohe o Ruatāhuna, ki te rapu ake i ō rātou whakaaro. Ruatāhuna, te manawa o te ika. Ki a au na, ko te mana motuhake, ko te hoki anō ki te, ki ngā āhuatanga i te wā i ō mātou kūia koroua. 70 te pakeke o Ron Tahi, ā, e mōhio pū ana ia, nō roto mai o Tūhoe ake te mana motuhake. Ko te hunga o ngā ia nei, o te, o nā rēana, ā, o tēnei wā, kāre i te mea nui ērā pūkenga. Ko nā pūkenga ki a rātou, ko nā pūkenga o te Pākehā anake. Nē. Paku te wāhi ki te, tana taha Māori. Engari, ko te mana motuhake e hoki ana ki tana taha Māori. Āe, koirā ki a au na te, te mana motuhake. Ko tā te ture ko te whakamana i te mana motuhake kia noho hei pūnaha whakahaere mō Tūhoe. Ko tā te whakaaetanga he whakatauria i tētahi mahere whakahaere me pēhea e mahi tahi ai te Karauna ki a Tūhoe. Mā Tūhoe e whakarite i tēnei mahere, kaua mā te Karauna. Ko te mea nui pea i ēnei rā nei, ā, ko te whai mahi. Ā, mō tēnei hāpori, mō te iwi kei konei e noho ake ana, i roto rātou i nā, ā, i nā whiu, i ngā here o te wā, ā, kāre he mahi. Ā, kua wai e noho rātou ki te noho, ā, kāre he mahi. Me haere noho i runa i te penihana. Iti iho i te 300 tāngata ka noho ki konei, ā, ko te wāhi matua mō te mahi ko te kura. He wāhi nihoroa mō te mahi. Ko te titiro, ki te tuku i ngā tamariki engari ki te, ki te rapu āhuatanga e hoki mai anō ai ngā tamariki ki te whakahaere i ngā kaupapa o roto o Ruatāhuna. Nā te mea, nā mea kei te whakahaere i tēnei wā, ā, kua āhua, kua āhua pākeke kē wērā. Ā, kua tae ki te wā e whakamātau ai a Ruatāhuna tonu ki te whakahoki mai o ā rātou tamariki hei whakahaere i ngā kaupapa. He aha te kaupapa? Āe, me whakahoki mai ki te kāinga, ki te whakahaere. A ngā tau e rima e kainamu mai nei, me whakarite e Tūhoe tētahi mahere mō te wai, te hiko, he punaha mātauranga, he punaha hauora anō hoki, kia tinana whakarawe. Me kī te whakahaere kotahi nā hauora o roto o Ruatāhuna, nā mea, nā te mea, koia atu ka mōhio he aha ngā mate, ā, he aha ngā whakararu o roto o Ruatāhuna, ā, ko nā tāngata rā o Ruatāhuna. Nē. Koe ki ahau, koirā te mana motuhake o Ruatāhuna. Kei ngā whenua haumako o Te Urewera kē pea te whakautu. Ki a mātou te whakatū āhuatana pērā i te whai ētahi āhuatana, ā, ko te Karauna kai te utu, nē, ā, ko te, ko nā, ko te iwi rānei kai te utu. Ana, e pai ake ki a mātou ki te whakatū kaupapa pēnei i roto o Ruatāhuna e whiwhi ora ana ai nā, nā hapū, nā whānau o roto o Ruatāhuna. Nā te Pouhere Tuawhenua he pakihi miere i whakatū. 9,000 ngā heketea whenua ka whakahaerehia e rātou i Te Urewera. Koinei anake te mātāpuna o te miere, 2,500 kirokramu o te miere kua hokona atu e rātou. Ko nā whakaaro o te tuawhenua, o nā kaitiaki o te tuawhenua, ā, e pai tēnei mahi te whakatū pākihi, nē, ā, nā te mea, ā, te āhuatana o te pākihi he haere mō nā tau roa tonu, ā, ka tū haere tonu mō nā whakatupurana kai te, kai te haramai, kai te heke mai. Mō Tūhoe kua tīmata kē ngā mahi. This is where the queen lays all the eggs. Ka 40 ngā tau ka pahawa i a rātou ngā whāinga o roto i te mahere. Nō reira te iwi e tūhono mai ana a Puke Tīmoti ki tā tātou hōtaka ināianei mai te rohe o Rotorua. Ko ia tētahi i hoki ki Ruatāhuna i te whitu tau kua hori, kia noho ai ia ki te uepū o Tūhoe Waikaremoana hei māngai taiohi. E Puke, e toku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe Scotty. E hoa, kua hoki koutou ko tō whānau ātaahua ki te kāinga, ko koutou te whakatupuranga tuatahi kia rongo i tēnei mea i te mana motuhake e kōrerohia nei i roto i te whakataunga a Tūhoe, engari ki ō whakaaro ka pēhea nei te whakatinanatanga mai o te mana motuhake nei? Ā, tuatahi e hoa Scotty, kia kōrero au mō tēnei kupu te mana motuhake. Ā, ki a au, wēnei wōkuna whakaaro e hoa. Tuatahi, e toru nā pou o tēnei o ēnei kupu. Ā, ko te pou tuatahi o te tikana o tēnei kupu o te mana motuhake ki a au, ā, ko te, ko te orana o te tangata. Tuatahi, ko te orana o te tinana, tuarua, ko te orana o te, o te hinengaro, tuatoru, ko te orana o te wairua. Pēnā tātou ki te whakaaro Māori, koirā nā pou o tō tātou ao mana motuhake e hoa. E hoa, e mārama pūrangiaho ana koe, mārama kehokeho ana koe ki tēnei mea te mana motuhake me tōna whakapaparanga mai i te ao tawhito ki tēnei ao tauwhitiwhiti nei, engari, ki ō whakaaro ka uaua ki ētahi o ngā uri o Tūhoe te whakamāori i tēnei mea te mana motuhake? E hoa, kua, kua, kua rerekē te, te ia o nā, o nā kai, kua, kua, kua kaha kē tō tātou rere ki nā, ki nā āhuatana reka a te Pākehā. Koirā te uauatana katoa. He, he whakatika i ā tātou katoa. Kei hea mai te orana o ērā āhuatana, kei roto i wērā pou e toru, te whakatinana anō i te ao kikokiko, i tō, i ō tātou tinana, i ō tātou hinengaro, i tō tātou ao wairua nei. Koirā te, te pūtake ki a au, o ēnei, o ēnei kōrero. E hoa, ko koe tētahi o ngā māngai o Te Uepū o Waikaremoana, te, tērā o ngā rōpū whakahaere, nō reira he kaiārahi koe i te iwi. Engari e whakapono ana rānei koe, otirā ngā uri o Tūhoe, ki ngā kaiārahi o te wā nei kei roto i a Tūhoe, e whakapono ana koutou ko rātou ngā mea tika hei ārahi i te iwi ki anamata? Ā, koirā nā whakatau a te iwi e hoa. Ā, koinei nā mana e kōrero nei au. Engari kai te hiahia au ki te kōrero mō taku rohe ake mō Ruatāhuna. Ahakoa tērā, ā, he whakakotahi tērā i nā, i nā mārua, ā, o Ruatāhuna, o Waikaremoana, o Te Waimana, o Waiohau, ā, ki tētahi wāhi kotahi. Heoi, ā, ko tēnei kupu anō, te mana motuhake, mā tāua, mā te tanata tēnei, mā, mā te whānau tēnei e whakatau, mā te hapū ēnei e whakatau. Kaua, kai noho tātou, ā, ka kī, ka whakatū i tahi, tahi whare, ā, mā rātou ā tātou mana e whakahaere. Kua, kua Pākehā kē atu tātou i te Pākehā, ā, ki wōku nā whakaaro e hoa. Ā, me hoki mai rā tātou ki nā mana o nā hapū mā rātou ēnei kōrero e whakatau, ā, tautokohia, ā, e, e wētahi atu. Nā te mea, ka hoki anō au ki, ki waua kupu rā e hoa, ā, te mana motuhake, kāre e riro mā tētahi noa iho tēnei kupu e whakatau. Ka kīia hoki tērā neha he, he tanata whakamanamana. Ko te, ko te kōrero me, me kōrero nā tahi tāua ko te tanata hei whakatau i tōna orana i roto i tōna wāhi noho, i nā āhuatana e hānai ana ki te whenua, ki te wai, ki nā kararehe, ki te orana hoki o te tanata. Koirā ki a au, o ērā āhuatana e hoa, koirā nā whakapapa e kōrero nei au, ā tanata, ā kaupapa katoa e hoa. Ka rawe wēnā kōrero e hoa. Engari me aha e whai hua ai ngā tōpito katoa o Ngāi Tūhoe i te mana motuhake? Akene pea e kōrero atu nei au ki a koe mō te hunga, ā, mō ta, mō ngā uri o Tūhoe kāre i te wā kāinga e noho ana, te hunga e noho tāone ana i tēnei wā, me pēhea rātou e whai wāhi ai ki tēnei mea ki te mana motuhake? Ā, ki wōku titiro e hoa, nōku noa iho wēnei whakaaro, mea whānai hoki au e waku pākeke o te wā kāinga. Me matika mai tātou a Tūhoe, kia hoki anō ki te wā kāinga whakatau ai i ōna kaupapa. Ā, nā pukena katoa kei, kei ā tātou me whakahokia mai hei whakatau kia whai orana katoa ai. tātou katoa, ā, te mārua o Ruatāhuna, nā mārua o roto o Ruatoki, o Waimana, o Waikaremoana. Matika ai tātou katoa, ā, hoki mai ai ki te kāina whakatau ai i ōna kaupapa. Koirā ki a au, ā, te, te karana atu ki nā uri o waho. E hoa, hei whakatepe ake i tā tāua kōrero, e rongo ake nei aku taringa kei te haere koe ki Antarctica, kōrero mai mō tērā. He, he kōrero kai roto i a māua e hoa. Ana ko te kōrero nei e kī ana, um, tōku ora, tōku Tūhoetana. Mm. Ana kai roto i wērā kōrero ki a au e hoa, um, Kāre taku ao noa iho i noho mai ki roto i te nahere. Kei te mōhio tāua ki tērā koroua ki a Tūhoe, ki tō mātou tipuna i a Tūhoe, i haere ka mate atu ki Kāwhia. Ana he tanata haere tēnā i runa i te whakawhānui i ōna, i ōna pūkena, i tōna ao. Ā, koinei tāku haere i tēnei wā e hoa, he haere ki te tio, ki te whakawhānui i aku, i aku pūkena, ki te whakawhānui hoki, ā, i aku, i taku whakaaro. Nā te mea, ko nā āhuatana, ā, kai roto o te nahere o Te Urewera, e kī ana, kai roto i aku ranahau i tēnei wā e hoa, kai te haumate haere, ā, te nahere. He aha rawa i haumatehia ai? Akene pea kai, kai te tio pea tēnei whakautu e hoa, tētahi wāhana o tērā, tērā kōrero. Nō reira, um, kia hoki anō au ki tērā whakataukī, tōku ora, tōku Tūhoe tana. Nā whakararu kai waho mai i a Tūhoe, ākene pea, ā, koirā kē te ronoa mō te orana o tō tātau nahere. Kei hea mai he whakautu i tū atu i tēnei e taku rangatira e Puke, ngā mihi nui whakahirahira ki a koe i tēnei ata, mōu i whakawātea mai i a koe ki te tuku mai i ēnā kōrero tino rawe ki a mātou ki te motu. Tēnā koe. Kia ora e te Matareo. Nā, kua tino kaha te kitea o te Māori i roto i ngā mahi toi, arā, ko Ralph Hōtere me Patricia Grace ētahi. Ā, ko te Māori anō hoki tērā i eke ki ngā taumata i te kaupapa whakanui toi I tēnei wiki tonu, tokorima ngā whetū o te ao Māori i whakanuia, otirā, i whakatairangatia ki te toi o ngā mahi toi. Clay has its own integrity and its own whakapapa. Artist Paerau Cornell is moulding dancer Louise Potiki Bryant into a living dancing sculpture. This idea of the sacred and the mundane, or tapu and noa. There's a bit of a transformation that happens, eh Lou, for you? In the performance, Lou gets covered in a red clay, which is uh, referencing Hineahuone and the idea that Hineahuone, and if we're looking at the integrity of clay, has uh, her own integrity and that she was very much part of her creation. This artwork was shown at the lucrative Art Foundation Awards this week. Louise won the top prize, a biannual $80,000 New York Artists Residency, for her commitment to contemporary Māori dance. Recently I've been down in Dunedin working with my whānau, uh, doing a community dance um, fellowship at the university there. So now this is taking, me, taking my work that I've been doing with whānau overseas, so I'm really excited about what that's going to bring, yeah. The multi-million dollar Arts Foundation is funded by art-loving philanthropists who want to support New Zealand art. Sir Hugh Kawharu gave me the advice that there should be only one criteria for our awards, which is excellence. And uh, there are many Māori artists that are working at high levels, uh, excellent in their practice, and as a consequence, often uh, Māori are recipients. And this year, the panel happened to choose a number of Māori recipients, and we're really proud of the selections they've made this year. Every year, selected artists are shoulder-tapped and surprised with large monetary awards. I had a tangi. I cried. Actor Cliff Curtis was one of three Māori artists who received $50,000 Laureate Awards. I wasn't expecting it, eh? I was just so blown away. I didn't expect it at all. I don't really think of myself that way. What way? Arty farty. Ngāti Āti Whāti. Just don't really think of my career that way either, you know. I don't, I do a lot of commercial stuff and, and so I think of myself as an artist really, but, but I, I work, I, I'm quite pragmatic about the work. Choreographer Charles Koroneho is in Canada. He hasn't stopped dancing since the 80s, when he set up the first contemporary Māori dance company, Te Kanikani o Te Rangatahi. Charles is an amazing artist and he's been someone who I've been inspired by right from when I started dancing. The first Laureate Award is presented by patron Sue Wood and the recipient is Lisa Reihana. Visual artist Lisa Reihana will use her windfall to bankroll a dream. This has given me the opportunity to think about getting out, setting up a professional studio and just being able to live and work and dream and do more of what I have, what I've already been doing, but just having a space to work in. It's a funny career being an artist because sometimes you think, am I really an artist? You go through the highs and lows. It's a big thing to take your work to public and then just to sort of stand behind it. I like being a painter. I think it's quite special if you're a painter. Star Gossage was handed a $25,000 Emerging Artist Award. I thought they were ringing me up to ask me if they could use some work or borrow something. So, yeah, and then he said, no, we're ringing you to tell you you've won the award. So I was in real shock, yeah. And I almost burst into tears and my sister was in the background, running around going. Star is one of few Māori women making a living from painting. She says more are emerging, but it's taking a long time compared to other art forms. But I just encourage them never to doubt themselves, ever, and that they know what they want to paint right from the beginning, because they have it in them. It's their way, and it's to believe in yourself and tell your stories that you have, and never doubt them, because when you're Māori, you are what you are and you have it. And the world wants to know about it too. The world loves it. To see that, because we're special people, Māori. That's what I think. Yeah. Now, while we're on the subject of awards, let's not forget those nominations for our Ngā Toa Whakaihuwaka Māori of the Year Awards. Ai, kua riro ki ia mātou ētahi tono rawe, engari e whanga tonu ana ki wētahi atu, nā reira e hoa mā, tukuna mai. Ai, tukuna mai. Let's take a look at the humble man who took out last year's award. 2013 was the year of the negotiator. Tūhoe, an iwi who'd suffered many wrongs, was finally given some redress. A quietly spoken and dignified leader pushed the tribe onwards. Toa Whakaihuwaka Tamati Kruger. He received the Māori of the Year Award 2013. Do you know someone who also deserves recognition for who they are or the work they do? Email us ngatoa@tvnz.co.nz. Tēnā koutou i tūhono mai kia marae i tēnei rā, ū tonu mai ka aro atu a Wakahuia kia David Kukutai Jones he autaia nō Ngāti Māhanga. Nō reira e te iwi ngā manaakitanga o te wā ki a koutou katoa. He mea tautoko nā te māngai.